มาใส่บาตรอยู่วัดเซาเด้อพี่น้อง Munindo taṃ tejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ มาใส่บาตรอยู่วัดเซา เอาบุญนำกัน วันนี้วันศีลเพ็งพี่น้อง Paññāpadīpajalito jitavā munindo taṃ tejasā bhavatu te วันศีลเพ็ง ประเพณี Vibhūtaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena damāpayanto มาบุญด้วยกัน ประเพณีของลาว ที่ลาวใต้พี่น้องเด้อ Etūpāradhikibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo taṃ tejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā yo vācano dinadine sarate matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ etena saccavajjena hotu te แล้วก็กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง ผมไป Nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ กดไลค์กดแชร์ คำโบวันนา คำว่าสบายดี Suhuṭṭhitaṃ.